Ketika kau di dalam keadaan tidur, otak ini masih bekerja, pikiran ini masih bekerja dia. Bagaikan satu komputer, you punya komputer tuh, you tidak shutdown. Dia hanya sleep. You pernah tak operate you punya komputer, ya? Itu dia tidak shutdown. Dia tidur. Itu komputer tuh dia tidur, tetapi dia tidak shutdown. Apa? Macam mana aku nak jelaskan? Komputer itu dia masih bekerja, dia punya prosesor tuh, dia masih bekerja tau. Tapi ditengok dekat skrin tu, dia tak ada. Apa nama tu? Itu dipanggil apa? Itu komputer dalam keadaan apa? Tadi saya dah cakap, dia keadaan sleep. Itu komputer tidak shutdown, dia tidak mati, dia tidak berhenti. Nah, inilah terjadinya mimpi. Diri yang tidak berhenti, apabila pikiran itu tidak berhenti, maka dia akan terjadi mimpi. Pikiran itu masih bekerja. Ketika engkau mengatakan kau tidur, si pikiran ini tidak ikut tidur. Rasa ini tak, ini yang melayang-layang. Apabila kau dalam keadaan sedar, bila kau dalam keadaan sedar, tidak tidur, ini yang dikatakan khayal. Sampai di sini paham? Nah, apabila pikiran tidak berhenti, pikiran ini boleh menjelajah kemana saja, dipanggil khayal, khayalan. Rasanya berjumpa dengan seseorang. Yang peristiwa mimpi itu bukanlah yang sebenar, yang kau jumpa itu bukanlah yang sebenarnya. Nah, ini kalau nak aku buka pasal mimpi ini, sampai di sini boleh paham tak nih yang disampaikan? Nah, contohnya, example. Komputer itu dia keadaan sleep. Nah, begitulah diri kamu, ya. Kamu itu tidak tidur. Komputer itu dia tidak shutdown, dia tidak mati, dia tidak off. Engine dekat komputer tu dia tak berhenti tau. You punya engine tu, jiwa you itu belum diam, mesti bermimpi. Pasti bermimpi. Ini tak main-main. Contoh, mengapa aku nak mimpi? Aku kalau nak jumpa you, aku tak payah mimpi. Aku boleh tengok kau macam tengok skrin dekat televisyen tu. Macam mana tengok televisi, tengok TV, aku boleh tengok kau jelas dan akurat. Live, secara live. You tahu live? Boleh dengan siaran langsung, live, dengan masa dan tempat. Dikarenakan, sebaliknya, dikarenakan dalam keadaan tidur. Tengok. Nah, kenapa boleh terjadi seperti itu? Ini boleh dijelaskan, ini kajian ini logik dan boleh diterima oleh akal dan tidak akan terbantahkan. Aku boleh bagi tahu caranya. Aku boleh jelaskan kenapa boleh terjadi seperti itu. Sudah? Lihat sini, dengar sini baik-baik. Diri rahasia itu tanpa batasan, tanpa had diri rahasia itu. Karena dia esa kepada diri zat maha suci. Ingat ini tadi? Ingat nih, dekat sini kau mesti ingat ini baik-baik. Diri rahasia itu esa satu, diri zat maha suci. Kau tahu kemampuan diri zat maha suci ini tanpa batas? Baik. Diri rahasia ini esa kepada diri sebenar-benar diri yang dipanggil diri sejati. Diri sejati atau diri sebenar-benar diri ini satu esa diri batiniah. Diri batiniah inilah yang nyata pada diri zahir ketika diri zahir ini rata-rata sama-sama beserta sentiasa sudah suci dan sudah disaksikan kesucian diri zahir ini. Jadi yang nyata pada diri zahir itu adalah diri rahasia ini, sebagaimana tadi aku jelaskan, esa kepada diri. Tak boleh tengok kau di sana kan? Makanya bab kesucian ini boleh dibuktikan. Jadi jangan kau heran kalau Tuan Haji Rostam tu dibagi ubat, gelas cawan tak tutup dia boleh nampak. Apa susahnya? Kan pernah terjadi itu sewaktu Haji Rostam. Mana Haji Rostam? Oh, korang tak tahu itu. Sekali lagi, diri rahasia itu tanpa batas. Diri rahasia itu, ingat, diri rahasia itu esa diri zat maha suci. Diri zat maha suci, diri Tuhan. Ada batasannya enggak tuh? Jadi kalau beserta
kalau beserta diri sejati kamu itu, diri kamu itu, ya, isi daripada zahir kamu, tubuh jasad kamu itu isinya esa ke diri zat, ke diri rahasia itu. Bagaimana itu? Boleh mati ke tidak? Dengar, diri zahir kamu, tubuh jasad jasmani kamu itu diliputi oleh diri rahasia, sehingga tiadalah diri zahir kamu itu, karena sudah diliputi oleh diri rahasia, sehingga diri zahir ini tiada karena meliputi cahaya daripada diri rahasia itu. Jadi yang kalau sudah diliputi, nah contoh plastik itu meliputi botol, plastik itu meliputi botol, tanpa apa? Coba kau ambil di situ, coba kau pegang botol itu kau sebut, bila botol itu tidak ada bersama kamu, maka sebutannya botol. Sudah esa kepada kamu, maka botol sudah tiada. Yang kamu pegang, yang kamu tahu, yang kamu rasakan, botol kah? Ya, nah begitulah diri rahasia itu. Ini pasti, garanti kau boleh dapatkan, sebagaimana aku dapatkan. Lagi kalau aku suka dengan kau, ya, tak payah kau belajar ini belajar itu, tak payah. Nah, ketika diri zahir, tubuh jasad jasmani diliputi diri rahasia, maka wujudlah Adam Sufi itu. Nyatalah Adam Sufi itu. Panggil diri sejati. Ini yang dikatakan insan kamil mukamil, berjiwa mutmainah, bercahaya bagaikan mutiara. Baik, kedudukan murid, guru, ya, rata-rata, ya, murid, guru, ya, itu rata-rata. Maksud rata-rata itu apa? Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Tak ada batasan, tidak ada antara guru dengan murid. Batiniah satu adanya. Begitulah murid, begitu juga guru. Karena diri rahasia itu satu adanya. Nah, ketika rasa itu ada kepada engkau, ya, maka disitulah terjadinya, disitulah adanya, disitulah peringkatnya. Engkau itu murid, aku guru. Tiada guru kalau murid tiada. Adanya murid pasti ada guru. Guru murid satu adanya. Ketika guru ada, murid tiada. Ketika guru ada, murid tiada. Karena guru meliputi murid. Sehingga yang ada kepada murid itu, guru kenyataannya. Itulah sudah bersama-sama ilmu yang disampaikan oleh guru. Ketika guru itu meliputi murid, sehingga murid tak ada, yang ada guru. Itulah wujud kejahiran guru, sebenar-benar guru. Sampai di sini paham? Di mana bila terjadinya peringkat itu, bila adanya sah atau tidak sah, layak atau tidak layak, si murid itu mendapatkan peringkat daripada guru. Yaitu tadi jawabannya. Nah, sekarang pergi ke si Hadi tadi itu. Coba kau ulang yang tadi itu. Diri batinnya itu esa kepada diri zahir atau diri tubuh jasad jasmani yang sentiasa. Jasmani sentiasa sudah suci. Batin sentiasa suci. Sekarang ini mesti makan dulu ya.
Sekarang ini mesti minum obat dokter dulu ya. Jangan semasa nih ya, mesti makan obat dari dokter ya. Sebab you tak mampu, belum itu jasadnya, makan dulu ya, minum dulu obat dari dokter. Itu tidak ada masalah, itu tak apa-apa. Karena berjalannya belajar ini tidaklah mengurangi kebersihan. Janji aku sudah reda kepada engkau, sudah ikhlas apa-apa yang akan engkau dapatkan di kemudian hari. Hal yang mesti diubat, yang mesti dibuat, ya, karena ada pelaksanaan daripada perubatan daripada hospital atau penanganan daripada hospital itu, maka dialah yang akan memberi obatnya karena dia yang buat. Contoh, apabila seseorang itu mengalami ataupun berlakunya contohnya macam ada operate atau apa, itu harus dibaginya obat karena ada di situ yang luka atau yang ini. Jadi untuk penanganan case daripada di dalam medikal itu mesti yang bagi obatnya harus orang-orang medikal juga ya, karena dia yang tahu itu apa yang dia kerjakan, di mana ininya, di mana yang harus dia perbaiki. Nah, nanti setelah itu dalam masa recovery ya, setelah kita ini baik dan bagus, maka mulakanlah lagi bab kesucian ini. Jadi kategori makanan yang bersih ini makanan yang tidak terjejaskan sebesar zarah pun apa-apa yang kotor di situ. Makanan yang baik, yang bersih, yang halal, yang baik, yang berkah itu ya adalah yang engkau makan itu tidak lagi ada yang haram di situ, tidak ada lagi yang kotor di situ. Itulah makanan yang bersih. Apa itu dikatakan makan yang suci itu? Makanan yang suci itu apa? Ini kan yang jadi soalan yang tak putus-putus itu. Jadi ya sekarang orang ini semua belum lagi makan yang suci. Sabar ya, sabar ya. Oh guru ada cakap makanan yang suci. Iya, untuk peringkat ini kamu belum boleh dapatkan makanan yang suci itu ya. Itu bukan lagi bentuknya makanan. Nggak ada yang masuk ke dalam mulut itu, nggak ada. Paham ini? Sekarang ini makan yang bersih dulu ya. Atau aku bagi clue-nya saja. Nggak agak? Clue-nya. Semasa kau di dalam rahim itu ada makan nggak? Ada minum nggak? Mengapa boleh besar? Itu kau belum boleh buat. Tetapi bukan aku tak mau bagi. Ya? Sehingga itu saja yang kau cari. Jasad tidak tahan, tidak mampu. Adakah aku tak tahu pula. Apa yang kau makan tu kau boleh keluarkan lagi. Walaupun kau makan yang kotor, di depan orang kau makan pun daging tu, kau makan pun darah-darah. Engkau dah tak takut lagi. Ini kan berbahaya nih. Paham tak nih? Murid ini ada yang tertipu, dia tersalah paham. Ketika dia diuji, guru ini kan sifatnya kan menguji untuk mendapatkan semurni-murninya murid. Itu terkadang dia mengajarkan yang salah untuk melihat kau ini kau pegang tak ilmu ini. Kalau kau terpengaruh, itulah ya. Sekarang ini kan orang lain yang meracuni kamu, belum apa-apa itu. Kalau aku yang uji kau, itu yang kau tak tahan nanti. Ya, maka bersiap-siaplah untuk diuji, ya. Guru mengajarkan yang baik, kan dia boleh juga mengajarkan yang salah. Tetapi sifatnya bukan untuk membinasakan. Dia mau tahu, kau pegang tak ini pengajian nih. Kalau masih boleh diracun, kalau masih boleh digoyang, itu belum kau pegang lagi kajian ini, ya. Masih boleh dipakai, masih boleh di on off, masih boleh. Paham ini? Itu babnya namanya kaji balik, songsang. Namanya bab songsang. Tapi itu janganlah, ya. Jangankan lagi kaji songsang. Ada aja orang yang bagi racun boleh terjatuh, boleh gugur, ya. Belum kuat lagi untuk dia. Jadi apabila kau sudah memakan makanan yang suci, maka kau tiada lagi makan karena kau hidup bersama yang bagi makan. Kau tidak lagi bernafas. Kau hidup dengan yang membagi nafas. Kau tidak lagi
berkata-kata, karena kau hidup dengan yang berkata-kata. Kau tidak lagi melihat karena kau hidup dengan yang mudah dilihat. Di mana buktinya ketika kau itu memakan makanan yang suci dalam manusia ini? Sudah ada buktinya, itu Nabi Allah Khidir. Masih hidup lagi kan? Nabi Khidir hidup lagi, dah mati. Apa yang dimakannya tuh? Inilah yang dikatakan hidup dengan esa, dengan yang memberi hidup dengan yang memberi inilah kau sudah di dalam makam kesucian. Itu makanya anak yang lahir itu makamnya, peringkatnya karena di dalam rahim dia makan yang suci, minum yang suci, di tempat yang suci, ya. Kau mesti balik lagi ke situ, ya. Satu, apabila Adam Sufi ini sudah bersama engkau, aku akan buka. Karena tidak boleh kalau tidak dibagi. Yang kau lihat-lihat dalam mimpi itu bukan aku, itu Adam Sufi, ya. Aku mimpi jumpa guru, aku mimpi, itu Adam Sufi, itu diri sejati. Itu kau baca saja itu hijab itu mesti jumpa. Nah, karena Adam Sufi itu esai di diri sejati. Itu yang boleh kau jumpa. Mengapa guru ada di Malaysia? Mengapa guru ada di Indonesia? Mengapa guru ada di sana? Itu Adam Sufi. Nabi kan dikabarkan orang wafat kan? Bukan Nabi, itu Adam Sufi. Paham tak nih? Pula Nabi kekasih Allah mati. Tak ada satu pun Nabi yang mati, tak ada. Jangan ada di kepala otak kau tuh. Buang tuh jauh-jauh. Muhammad itu Muhammad itu berawal tiada berakhir. Esa kau Muhammad tak berakhir kau. Paham tak nih? Tiada berawal, tiada berakhir. Berawal, tiada berakhir. Berawal, itu ya. Itu makanya Allah Ahmad Adam tuh. Assalamualaikum ya Ahmad minullah aminul akhirat. Diri zahir sudah esa dan sudah senantiasa suci, dan sudah esa kepada diri batinnya sudah sedia suci, dan sudah esa kepada diri yang rahasia, dan sudah esa pula kepada diri zat maha suci. Nah, ketika diri rahasia itu sudah wujud kepada diri zahir, apakah itu yang dikatakan Rasul ya Guru? Kenapa pergi ke Rasul pula? Ini bahaya ini. Kenapa perginya ke Rasul? Itu yang dipanggil sudah suci. Kenapa pergi ke Rasul? Engkau dapat dari mana tuh? Jangan pergi ke situ ya. Jadi apa yang dikatakan itu Guru? Apakah yang Adam Sufi tadi yang dikatakan Guru? Ya iyalah, kan wujud dia di situ. Pertanyaan kedua saya Guru. Diri Guru sebenar-benar Guru ini ada pada diri rahasia Muhammad. Begitu pula Rabbul Alamin. Itu makanya Muhammad bin Abdullah itu Siddiq. Sebab esa kepada dia. Kalau esa juga kepada kau pun jadi guru juga. Tapi bukan kau gurunya. Bukan Syarif gurunya. Ya guru lah. Benar-benar guru ya. Iya, tapi bukan kau jadi guru. Iya. Paham. Awas kau itu. Kau tak pernah jadi guru. Si Arif tak pernah jadi guru. Ya guru itu yang jadi guru selamanya. Dulu, sekarang, dan yang akan datang. Paham kau ini? Paham. Awas kalau kau ngaku-ngaku guru kau ya. Lancet kau. Apa perwujudannya itu? Apa perwujudan guru itu esa dengan kau? Siddiq, amanah, tabligh, patonah. Itu lagi Guru pertanyaannya saya sambung tadi. Kau satu lagi udah tiga. satu lagi kau bilang. Jadi di rahasia ini yang mengajarkan guru sebenar guru. Mungkin, yang artinya berarti Muhammad itu diajar oleh guru sebenar guru. Mungkin. Kalau diri rahasia ada sama kau, malaikat pun tunduk sama kau. Tidak akan diganggu setan kau lagi. Itu makanya, kaum syariat, auzubillah. Apa kata setan? Aku tak buat apa-apa pun kau suruh orang. Ampun deh. Aku tak buat apa-apa dah. Tapi kau suruh juga lagi rejam. Itulah perbezaannya kaum sufi ini dengan kaum awam. Kaum sufi ini tak ada torajim itu tak ada. Sebab rahmatan lil
Iya. Tak ada musuh-musuh lagi. Kau dah suci. Kau rahmatan lil alamin. Cubalah kau cari kalau ada yang sebutkan auzubillah tu, mesti auzubillah minasyaitonirrajim kata dia. Lagi kau usik lagi dia. Dia kalau kau usik-usik terus dikacaunya lah kau. Sembahyang pun kau cakap lagi tu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Habislah kau dibuatnya tu. Alhamdulillah tu. Habislah kau. Cubalah. Kau usik lagi dia. Kau nak solat, kau usik dia. Habislah kau dibuatnya. Kau pancing-pancing. Itu sama saja kau suruh dia musik kau. Sebab yang dulu usik dia. Orang tengah duduk-duduk santai-santai. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Ini gila ni kata dia. Aku tak buat apa-apa tengah sedap-sedap duduk. Kau suruh rejam-rejam lagi kata dia. Kalau tak percaya kau buatlah. Esok kau kalau dah mati. Apa kau cakap dulu tu? Kau kata aku rejam-rejam. Kau rejam sekarang. Itu juga bismillah. Dia tak ada ar-Rahman ar-Rahimnya. Kenapa? Kau sudah disuka. Kau sudah disuka Allah. Tapi tak ada pula yang tanya. Tu ngapa pula aku jawab ya? Sekarang macam ni lah ya. Kau tengah duduk-duduk ni ya. Kau tengah duduk-duduk ni. Lepas tu ada lalu anjing. Anjing lalu di depan kau. Cobalah kau usik dia. Cobalah kau usik dia. Cobalah. Kalau tak digigitnya. Begitu juga setan. Rajim, kata kau. Oh, ini kau, kata dia. Mohon pencerahan tentang istiqomah yang saya pahami selama ini. Menurut saya istiqomah itu ada sabar di dalamnya, ada ikhlas di dalamnya, ada tawakal di dalamnya. Mohon pencerahan Ayahanda Tuan Guru. Masukkanlah suci di dalamnya. Tawakal pun kau, ikhlas pun kau, sabar pun kau. Kalau tak suci, tak jadi itu. Ya, jangan lupa itu. Ada lagi? Apakah khusyuk itu ada di dalamnya, Tuan Guru? Mendapatkan itu semua khusyuk dulu. Fokus. Khusyuk ni fokus. Khusyuk ni sungguh-sungguh. Itu khusyuk. Ada lagi? Cukup Ayahanda Tuan Guru. Terima kasih atas pencerahannya Ayahanda. Terima kasih Ayahanda Tuan Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Tuan Guru Ahmad minallah Muhammad aminullah. Kaum syariat apabila anak bayi baru lahir selalu diazankan. Nah, bagaimana pemahamannya di bab kesucian tentang pengazanan anak? Apakah ada mengazankan anak atau apa maknanya yang sesungguhnya dalam bab kesucian? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diazankan pun dicakap-cakap, dibunyi-bunyi. Tidak ada gunanya, sebab telinganya itu belum terbuka. Cuma itu kebiasaan aja itu. Orang buat, dia buat juga. Cobalah, kau rendamkan aja di air, tidak apa-apa. Cobalah tengok di YouTube itu beranak dalam air. Tak masuk air ke telinganya, sebab masih tertutup semua itu. Mulutnya tertutup, matanya tertutup. Cobalah tengok bayi lahir itu. Bermaknanya telinganya pun tertutup. Beraknya pun tertutup. Dubonya dubo. Kenapa kau azankan pula? Kencing saja tidak, berak saja tidak. Barusan lahir terus diazankan macam itu kan. Matanya aja itu tak terbuka. Apa lagi? Kebiasaan tuh menyanyah. Itulah orang syariat itu. Itu orang lahir, orang mati pun diazankan juga. Cobalah orang tengok nanti itu masuk dalam kubur itu diazankan. Dah mati, diazankannya. Cobalah menyalah, buat. Karena kejahilan, kebodohan tu. Dia letak pula lagi bunga. Supaya apa ni? Supaya wangi kata dia. Kau letak aja minyak wangi. Buat apa letak bunga? Mana lagi bagus minyak wangi dengan bunga lagi? Kau ambil minyak wangi satu lori tu, masukkan dalam kubur. Yang wangi tu siapa? Kau bau juga. Itu makanya kalau orang suka pakai minyak wangi itu penipu itu. Iya, itu psikologi. Kalau kau sudah wangi, kau pakai minyak wangi lagi kah?
Ini psikologi. Siapa yang suka pakai minyak wangi itu pendusta, penipu. Mana ada orang wangi pakai minyak wangi lagi? Itu bodoh. Sebab apa? Tidak dalam kenyataannya itu. Kenyataannya dia itu, kenapa dia pakai minyak wangi itu? Kenapa? Iyalah karena kau bau busuk. Kalau kau tak bau busuk, apa kau pakai minyak wangi? Yang wangi itu minyak wangi. Satu lagi. Yang minyak wangi ini yang diguna itu apanya? Minyaknya ke wanginya? Wanginya. Mengapa minyaknya kau pakai? Tak ada betulnya kau kan? Habis kau. Guna mendapatkan wangi kan pakai minyak wangi. Itu orang syariat. Kalau orang buat persucian tak payah kau pakai minyak wangi, boleh kau dapat. Tak payah kau cari garam, asin boleh kau dapat. Tak percaya kau? Aku boleh buktikan. Semasa kau tengok perempuan, padahal dia pakai baju, pakai seluar kan? Boleh berdiri si Jalil kau tu. Kan kau dapat tu. Nak kau dapat tu. Sampai ke kau rasanya kan? Sampai tak sama kau rasanya tu? Belum paham lagi. Itulah orang buat persucian. Tak jumpa garam pun boleh dapat Mesti kau tanya, macam mana caranya? Ya Tuan Guru Ahmad Minullah Muhammad Aminullah Akhirat. Mohon izin Tuan Guru, saya ada 2 pertanyaan. Yang pertama, mohon dijelaskan kenyataan Nur Muhammad dan Nur Allah pada diri. Yang kedua, mohon penjelasan tentang kalimat ataupun kedudukan hakul hak, hu al-haq, dan hu hak. Itu aja pertanyaan dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini merujuk pada zatul bahti, zatul haq, sampai ke hu haq. Baik. Soalan yang pertama, apa kenyataan Nur Muhammad? Kenyataan Nur Muhammad, tubuh, jasad, jasmani, seluruh sekalian alam. Dengar elok-elok, ambil perhatian. Kenyataan Nur Muhammad itu seluruh sekalian alam. Seluruh sekalian alam. Apa itu seluruh sekalian alam? Semua makhluk jasmani, nurani. Kenyataan Nur Allah itu rohani, rabbani. Kenyataan cahaya diri Tuhan itu rohani, rabbani. Kenyataan Nur Muhammad atau cahaya Muhammad itu jasmani, nurani. Apa yang dikatakan nurani itu? Apa yang disebutkan jasmani itu? Sebagaimana Nur Muhammad itu adalah nur yang suci atau nur yang disucikan atau nur yang dikasihi atau cahaya kasih diri Zat Maha Suci itu. Ini yang dipanggil af'al, sifat diri Zat Maha Suci. Jadi kezahiran dirinya itu, kezahiran tubuh muhaddas, tubuh muhaddas diri Zat Maha Suci itu Adam penamanya. Inilah awal mulanya kejadian cahaya Muhammad. Jadi kedudukannya itu tubuh jasad jasmani, dipanggil juga diri zahir. Nah, adapun kedudukan atau tajalinya atau kejahiran cahaya diri Zat Maha Suci atau dipanggil cahaya Allah atau cahaya Tuhan adalah cahaya dirinya, bukan diri pribadinya. Adapun cahaya diri, ini kedudukannya di diri rahasia. Ingat, bukan di rahasia, di diri rahasia. Ini boleh wujud, boleh nyata di diri batiniah. Awal mulanya Esa di diri rahasia Muhammad. Macam mana boleh wujud di rahasia Adam tadi? Tubuh jasad jasmani Adam tadi ini sudah sentiasa, sudah suci jasadnya. Batinnya sedia suci rata-rata. Maka wujudlah, nyatalah cahaya diri Tuhan tadi berjumpa esa diri ataupun jasmani awal daripada cahaya Muhammad. Maka cahaya Muhammad tidak pernah berpisah, tidak pernah berjauhan, tidak pernah berlepas dari cahaya Allah.
Nur Muhammad, nur Allah satu adanya. Tak mengenal dua. Dekat tidak bersentuhan, jauh tidak berantara. Nah, Allah Muhammad ini tak mau berpisah. Allah Muhammad satu adanya. Ingat ini, jangan kau lupa. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Ya, satu adanya. Itulah dikatakan innallaha wal malaikata yusholluna 'alan nabi. Disinilah buktinya bahwasanya Allah Muhammad itu satu. Aku memuji sifat diriku sendiri. Aku memuji af'al diriku sendiri. Aku memuji asma diriku sendiri. Maka zatkulah yang nyata. Itu makanya la ilaha illa Allah. Pujinya hu hak. Sebab zat itu nyata pada diri rahasia. Diri rahasia ini la jirim, la jisim. Itu makanya al-haq, al-haq. Puji daripada diri rahasia itu memuji diri batin. Nyatanya pujian hu hak itu di diri yang zahir, tubuh kasar Muhammad yang esa kepada tubuh zahir Adam yang sudah sentiasa sudah suci. Itu makanya puji hu hak ini adanya di diri zahir atau tubuh jasad jasmani. Berbunyinya Adam itu terpujilah Muhammad. Memujinya Adam itu terpuji Muhammad. Memuji Muhammad itu terpuji Allah. Sampai di sini paham? Yang hakul hak tadi Tuan Guru belum dijelaskan. Tunggulah, aku mau lihat buku dulu. Buku tertinggal. Iyalah kami tunggu. Macam mana mau dijelaskan? Dia mesti tengok buku. Macam ustaz-ustaz itu kan ada buku di depan dia, kan? Guru-guru itu kan dia ada kemana-mana dia mesti bawa buku, bawa Al-Quran. Ah, itu guru itu. Tidak susah lah. Aku pun ikut-ikut juga lah macam itu. Coba aku ambilkan dulu buku aku di supaya ini dia al-haq, al-haq itu. Al-haq itu benar sebenar-benar. Kul haq itu katakan benar. Jadi al-haq, al-haq kul haq itu la ilaha illa Allah. Perwujudan la ilaha illallah, la mawjudun bihaqi illallah, al-haq kul haq. Ya, jadi al-haq. Jadi al-haq kul haq. Jadi al-haq kul haq. Kul haq. Itu makanya yang bisu pun dia boleh. Paham tak? Allah Akbar. Paham. InsyaAllah paham Tuan Guru. Assalamualaikum ya guruku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Asyarah. Adakah anak yang baru lahir itu menyebut uhak yang kita dengar uak? Itu saja Tuan Guru. Baiklah. Anak yang barusan lahir itu, dia menangis itu, dia bukan memuji, itu pujian. Anak yang baru lahir menangis itu menyesal. Menangis itu perwujudan dari penyesalan, penolakan. Itu makanya menangis. Ketika dia melihat dunia ini kotor sangat, dia menyesal. Tapi tidak boleh lagi ada penyesalan. Mesti dia terima. Assalamualaikum Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Akhirat. Hari ini pertanyaan saya
guru agar dapat memberi pencerahan, penjelasan berkenaan dengan diri batin. Nafas pembungkusnya nyawa, nyawa pembungkusnya jiwa, jiwa pembungkusnya diri, dan diri pembungkusnya nafsu, nafsu pembungkusnya diri batinnya. Jadi semua kedudukan ini di roh, dan roh itu rahsia. Di diri rahsia yang esa pada diri sirullah. Soalan saya, diri yang mana ni yang dimaksudkan oleh guru serta jiwa itu? Itu saja pertanyaan daripada saya, guru. Diri sebenar-benar diri itu yang dibungkus oleh nafas itu. Roh itu tidak beserta di situ. Roh itu tidak dibungkus. Nyawa itu yang dibungkus nafas. Terbuka nafas itu nyawa keluar. Kullu nafsin zaikatul maut. Kalau roh itu perginya inna lillahi inna ilaihi raji'un. Roh itu tak pernah keluar masuk. Roh itu tidak di luar, tidak di dalam. Tidak di atas, tidak di bawah. Tidak di kiri, tidak di kanan. Esa. Kalau diri yang zahir itu bersih, suci. Lagi disaksikan. Yang dibungkus nafas itu jiwa, nyawa. Terbuka nafas, nyawa keluar. Jadi yang dibuka malaikat itu nafas. Nafas itu yang dibukanya. Bukan roh yang diambilnya. Mana boleh? Faham, guru, maknanya roh tidak berserta. Kalau roh berserta berarti kedudukannya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada juga beserta dia dengan roh itu, tapi nyawa itu keluar juga. Ada juga yang rohnya beserta, esa sudah rohnya, tapi tidak sempurna, tinggal jasad. Jadi ada juga beserta rohnya, tapi dia masih mengalami kullu nafsin zaikatul maut. Ada juga ulama yang macam itu. Mohon penjelasan, guru, sebab selama ini kita belajar bila ada roh pasti kita tidak akan kullu nafsin zaikatul maut. Kalau suci. Nah, kenapa beserta rohnya itu, tapi dia masih mengalami kullu nafsin zaikatul maut itu kenapa? Dia tidak mengamalkan bab kesucian. Tak ikut aja jasad. Paham tak ni? Saya faham, guru. Berarti sekarang ni walaupun dia baik, tapi kerana tidak menjaga pemakanan, pembesaran tubuh badannya dengan yang tidak halal dan thayyibah mubarakah, rohnya berserta, tetapi jasadnya contoh ni, ulama-ulama syariat ini ada yang dapat, ada yang jumpa dengan rohnya. Ada yang dikubur masih utuh lagi, ada yang mengalami kematian, ada yang rosak jasadnya. Banyak. Cobalah tengok guru-guru besar tu. Wah, bukan main kan. Matinya bagus, cantik matinya, tapi jasadnya hancur. Sedap matinya itu bagus, cantik. Tahu dia. Itu kan terbuka juga nafasnya itu. Semasa hidupnya ada ruhnya beserta, tapi jauh. Nggak esa. Kalau beserta esa, itu tak ada kullu nafsin zaikatul maut. Karena mencakupi daripada nyawa, jiwa, itu dia masuk semua itu. Sehingga jasad itu esa kepada diri rahasia. Jadi nyawa itu tak keluar dia. Hiduplah selamanya. Paham tak ni? Jasad ini dia sudah bertukar, dia sudah diliputi diri rahasia. Jadi nyawa itu tak boleh keluar lagi dia. Selamanya. Ini yang dikatakan kekal. Kan sudah dikatakan tu di surah Az-Zariyat itu. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, masuklah kau ke dalam surgaku. Itu tidak mengalami kematian. Terus saja masuk surga. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, jadilah kau hambaku. Masuklah kau ke dalam surgaku. Surah Az-Zariyat. Ya, guru. Okey, jadi berarti jenis ahli ulama syariat, dia kasaf dunia lah. Dia kasaf dunia. Dia tidak dunia dan akhirat lah. Betul. Sayang kan? Sangat disayangkan tu. Bagus dia. Doanya tu diterima. Bagus. Tapi jasadnya rosak. Faham tak ni? Faham, guru. Cuma guru, saya macam dia orang ni tahfiz Al-Quran.
Mengapa dia orang tidak mengambil itibar daripada surah Abasah dengan surah Al-Imran surah Al-Maidah ayat 3 tu? Saya masih kurang faham. Sedangkan tidak ada di dalam bab syariat itu, tidak ada. Yang ada tu di bab kesucian. Dia orang tak guna tu surah Abasah. Jangan lagi surah Abasah, surah Al-Baqarah ayat 222 tu tak nampak dengan dia. Kalau nampak dia mana mau, dia tak suci. Jelas-jelas aku ni zat yang maha suci. Mana mungkin nak sama yang kotor? Engkau saja tak suka dengan yang kotor. Subhanallah. Terima kasih guruku Ahmad bin Allah Muhammad Aminullah Akhirat. Tiada lain yang kupohon daripadamu Ahmad bin Allah Muhammad Aminullah Akhirat. Bimbinglah kami sehingga inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Terima kasih guruku. Dengar, tengok ya. Nabi ada tak sebut macam tu? Nabi ada tak sebut macam tu? Ada. Tengok lagi. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nabi juga sebut wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mengapa Nabi sebut macam tu juga? Dia sedar diri dia Muhammad, atau dia tidak, atau dia bukan Muhammad. Coba. Tengok. Jelas di sini, nampak di sini, Nabi Muhammad kenal, tahu, dapat rasa kalau yang Muhammad itu bukan dirinya. Sudah? Baik. Jadikanlah dirimu Ahmad minallah, Muhammad aminallah. Tengok ya, tengok Nabi tadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad itu rasul tidak? Muhammad bin Abdullah itu nabi tidak? Tapi dia sebut lagi wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ini kalau tak dijelaskan sejelas-jelasnya, kau tidak boleh kau ambil faham di sini. Baik. Mengapa Nabi Muhammad menyebut Muhammad Rasulullah? Dirinya kan Rasul. Dirinya kan Nabi. Kenapa sebut lagi wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah? Adakah Nabi sebut dia Nabi? Adakah Rasul sebut dia Rasul? Adakah garam sebut dia masin? Tengok. Jadikanlah diri kamu Ahmad minallah, Muhammad aminallah. Macam mana caranya? Itu dia. Baik. Sifat Rasul tu, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Sifat Rasul tu, sifat kerasulan tu, sifat Nabi tu, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Muhammad bin Abdullah ni ada tak tu sama dia? Maka disebutlah dia Macam mana jadikanlah diri kau Ahmad bin Allah, Muhammad bin Allah. Kau mesti siddiq, kau mesti amanah, kau mesti fatanah. Itu kau menjadikan dirimu Ahmad bin Allah. Kau makan yang bersih, kau makan yang halal, lagi baik. Itulah kau menjadikan diri kau Ahmad bin Allah, Muhammad bin Allah. Assalamualaikum guruku Ahmad bin Allah, Muhammad bin Allah. Soalan saya guru, apakah apa yang dijelaskan oleh guru tadi berkaitan dengan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu menyatakan bahawa benarlah nabi-nabi yang sebelum Nabi Muhammad, walaupun masa itu Nabi Muhammad belum ada lagi, semuanya bersaksi dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah walaupun Nabi Muhammad belum zahir. Dan yang kedua, apakah
dinyatakan di situ, di manakah perbezaan ataupun bilakah ditambung dengan perkataan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, berbeza dengan awalnya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalau salah, minta perbetulkan Tuan Guru kefahaman saya ini. Terima kasih Guru jelaskan. Nabi Adam pun sudah menyebutkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Adam dari mula Nabi Adam itu sudah ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sudah ada. Itulah tadi kataku tadi. Nabi Muhammad bin Abdullah pun sebut itu juga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu perkataan diri rahasia dan diri zahir. Kalau tak sempurna, kau tak boleh hidup. Separuh bangkai yang berjalan. Itu harus ada, harus tegak di diri kau tadi. Yang satu zahir, yang satu rahasia. Boleh juga dikatakan yang zahir dan yang batin ini esa. Nabi-nabi sebelumnya itu mengucapkan hal yang sama. Betul. Nabi Musa macam itu juga. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau seandainya dia yang dimaksud, seharusnya semestinya macam itulah dia. Jadi mengapa pula itu yang disebutkan masuk Islam? Sedangkan Nabi Musa sebut itu juga. Buddha, Majusi, Hindu, macam itu juga. Nabi Isa disebut juga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mengapa pula itu pula orang masuk Islam? Nasrani sebut macam itu. Isa itu pun cakap itu batal. Bukan itu yang disebutkan kalau nak masuk Islam. Itu kata jadi habis bisu ni, kalau orang bisu nak masuk Islam, tak boleh lah. Mana boleh? Mati. Kau nak cakap kafir tu? Kecil telinga kau. Kau tak pernah kan ku jelaskan. Untuk mengatakan kata Islam, untuk ikrar kau Islam tu, bukan sebut lafaz asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lagi kau kafir. Sebab Isa sebut macam tu juga, Musa sebut macam tu juga, Daud sebut macam tu juga. Tak Islam pun dia. Mengapa pula zaman sekarang ni sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Islam. Matilah. Berpulang kau orang lah. Macam mana boleh masuk di akal kau? Macam mana boleh terbuka akal kau tu dengan melafazkan, menyebutkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Dah Islam. Ini dari mana jalannya? Guru kau tu siapa? Mana dalilnya mana? Penguat daripada ucapan kau ni mana? Tengoklah Nabi Isa sebut macam itu. Mengapa jadi Nasrani? Nabi Musa sebut macam itu juga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tak Islam pun dia. Di Islam sebut itu juga. Nabi Muhammad sebut itu juga. Tak percaya kau Nabi Isa tu sebut macam itu. Kau tengoklah di Injil tu. Bahasanya bahasa Ibrani. Tengoklah Nabi Musa tu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah katanya. Kalau macam tu Islam lah dia orang semua. Untuk apa ada Nabi Muhammad? Untuk apa? Kalau dikatakan Nabi Muhammad ini membawa agama Islam, dia orang semua sebut macam itu. Nabi Adam semasa dia menikah tu, itu disebutnya. Mengapa pula ada Islam lagi kalau memang sebut macam tu dah Islam? Kan kata kau kalau sebut macam tu Islam kan? Untuk apa ada Nabi Muhammad lagi kalau cakap macam tu dah Islam? Dia orang dah Islam semua tu kalau cakap macam tu.